Mejuah-juah man banta kerina. Bapa nande turang ras senina, i ja pa pe kam ringan gundari, ngarap kami maka kam kerina lit i bas sehat-sehat. Pekesahken, e me acara i bas runggun GBKP Bogor nari, si ertina muat waktu, ngadi kentisik. Mari, iajak kami kam kerina. Mari sibuat waktuta. Ngadi kita kentisik, sipuji Tuhan. Mari ku Yesus, sebab Ia me si mereken kita kesenangen. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus, mungkuklah min. Mari ku Yesus, mungkuklah min. Perbahanenndu si la uli, isasapkenNa dosandu e. Alu darehNa e. Senang meriah. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Sekali nari kataken senang meriah. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Di saat-saat seperti ini, mungkin tidak mudah bagi kita untuk bisa bersyukur. Masalah yang begitu banyak mungkin menghalangi kita untuk bisa mengerti rencana Tuhan. Tapi mari, saudaraku, ambil waktu sejenak. Ingat lagi kebaikan Tuhan, kasih setia-Nya. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Pemasu-masuna lit man banta. Mari, sisembah Ia. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Sope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Ipuji ras isembah kami Kam, o Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga. Malem kel ate kami, Bapa, sebab seh i bas paksa enda igejapken kami keleng ateNdu tetap memeliharaken kami. Terlebih i bas masa-masa pandemi, si sangana genduari ndempar bangsa ras negara kami enda. Janah idahNdu pe piga-piga perpulungenNdu si terpapar. E maka i bas situasi enda me alu ersada arih kami. Lako ate kami erbahan sada e me kap penyembahen puji-puji man baNdu, arah kami kentisik pekesahken. E maka Bapa, mari dage reh Kam ku tengah-tengah perjumpan kami enda, terlebih i bas kami ngaloken kataNdu kentisik nari. Gelah arah kata Dibata si ialoken kami kentisik nari, banci jadi gegeh i bas menyemangati, memotivasi kami kerina anak-anakNdu, terutama i bas menghadapi virus pandemi 19 enda, bage pe tentuna i bas ngalaken erbage-bage tantangen perbeben si sangana ndempar kami. Pake kami kemahenNdu, gelah ngasup kami lako nuriken sura-suraNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat kami i bas Yosua, Yosua pasal 14 ayat 10 seh kari ayatna pe-12-ken. Nina bagenda Kata Dibata. Tapi genduari nehenlah, enggo 45 tahun si enda ndai ikataken Tuhan man Musa. Tupung e Israel sangana erdalan arah gurun pasir, janah sue ras si ipadanken Tuhan, iberena Aku nggeluh seh asa genduari. Nehenlah Aku, genduari umurku enggo 85 tahun, tapi gegehku bali denga nge ras asum aku isuruh Musa. Aku megegeh denga erperang, ntah pe i bas dahin-dahin kai pe si deban. Dage, genduari berekenlah man bangku taneh deleng-deleng si enggo ipadanken Tuhan, asum aku ras anak buahku ngelapor. Ikataken kami tupung e man bandu, maka manusia raksasa si igelari kalak Enak lit i je, i bas kuta-kuta mbelin si ertembok. Mbera-mbera Tuhan ras aku, gelah kupelawes ia kerina bagi si enggo ikatakenNa. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Mejuah-juah ras salom man banta kerina perpulungen ni Tuhanta Yesus Kristus. Meriah ukurta i ja banci silakoken sada tema perjumpanta, e me pekesahken. E me sada ide kreatif i bas tim multimedia gerejanta GBKP Bogor nari. Si ertina e me kap uga gelahna banci kita muat sada waktu ngadi kentisik. Ya, adi i bas tradisi gerejanta GBKP i Retreat Center, lit ndube sada lonceng si isumbangken pastorta, e maka nina sada pesan, maka palu lonceng enda i bas waktu-waktu tertentu. E maka bagem, adi kita ku retreat centerta, kadang jam 6 atau jam 12, ipekpek lonceng ndai. Janah kai asal setiap kalak mbegikenca lonceng enda, maka ise pe ia, sangana erkai pe ia, misalna kin ndai adi erdalan, e maka ngadi kentisik, i je me ia ertoto man Tuhan, sebab banci saja mulai erpagi-pagi ndai lenga ia ertoto ras Tuhan. Jiwana kai banci sidah kita i je, e me kap gelah lit waktu ngadi ntah pe pekesahken. Ya, istilah ngadi ntah pe pekesahken enda iakap kami labo saja istilah e me si lit i bas dunia gereja. Tapi pe i bas bukuna Seven Habit pe, ya, hampir mirip ras istilah enda ipake, e me kap asah gergaji. Ya, ituriken i je uga kerna sekalak si dahinna menebang pohon ntah pe kayu. Uga ia menebang pohon ndai i bas awalna tuhu-tuhu luar biasa. Ya, seh maka meter banci kayu-kayu ndai itebang. Tapi semakin lama, semakin lama, justru semakin sitik si banci itebangna. E maka reh ning kalak, "Ngadi kam kentisik, garut lebe kapakndu ena." Akhirna kai? Igarut bapanta ndai, seh maka kedungenna kenca igarutna, dungna ntelap ka mulihi kapakna ndai. Jadi bage bas kegeluhen enda pe, maka perlu kepeken kita enda ngadi kentisik, guna mengasah, ya, guna nggarut, ya, guna menajamken dirinta, gelah arah ngadi e kita banci e me iisi i je. I bas Alkitab pe tangkas kal nge enda, e me adi sidah uga kisah perdalinen bangsa Israel, e me si nipimpin oleh, ya, Samuel. Enda banci sidah uga i bas 1 Samuel 7 ayat 12. Maka i bas sada perdalanen si enggo cukup ndauh ras nggedang, bangsa ndai ngadi i bas sada titik, janah i je me nina bangsa ndai majekken sada batu, alu ngatakenca, "Seh i jenda Tuhan enggo nampati." Kai je si lakoken bangsana? Kai je si lakoken e me arah Samuel? Samuel mengajak kerina bangsa guna natap perdalanen kegeluhen i bas kalak enda enggo ndalini kegeluhenna. Natap ku pudi, ya, tentu alu ngidah uga perdalanen si enggo ibentasi. Jenari tentu labo hanya natap ia ku pudi, tapi pe tentu ka natap ia ku lebe. Tentu arah lebe melala ka si man hadapen. I je me tentu lit ka e me rasa kekuatiren, kebiaren, ngasup nge kari nerusi kegeluhen enda. Tapi i bas ngadi ndai, i je me salah sada si cukup penting, natap ia ku datas, natap ku Tuhan, alu e banci iterusina kegeluhenna. Jadi semangat si enda me iakap kami menjiwai, sekali pe mungkin enda hal si mbaru i bas gerejanta, tapi pesanna banci sitangkap arah piga-piga penjelasen si kataken kami ndai, uga kita enda perlu pekesahken guna e me ndatken gegeh, semangat i bas kita ndalini kegeluhenta enda. I bas kita e perlu kepeken mengevaluasi, perlu kita kepeken erbahan sada orientasi, janah perlu kita kepeken menentuken aksi, gelah alu bage geluhta enda banci terus sisemangati. E maka guna si enda enggo iageken kami, e me i bas teksta Yosua pasal 14 ayat 10 seh 12 ndai. Sada cerita si tuhuna si cukup nggedang i jenda kerna kisah Kaleb. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kai banci sibuat kita i jenda e me kap? Uga Kaleb memaknai kegeluhenna. Uga sidah i jenda Kaleb, sekali pe ia e me enggo usia lanjut, enggo metua, berumur 85 tahun. Tapi sada hal, imanna si luar biasa, semangatna, keberanianna, ya, sekalak si berpikiren positif, berjiwa optimis. Ndai katakenna maka nina, "Aku enggo umurku 85 tahun, tapi aku megegeh denga." Janah ikataken i jenda, "Gegehku bali ras 45 tahun si lewat, e me tupung Tuhan ndilo ras nuruh aku, e me arah pimpinen Musa lako e me kap guna menginteli kerna taneh perpadanen, taneh Kanaan si bakal irebut e." Bahkan ikataken Kaleb ndai, "Aku ngasup denga erperang. Aku ngasup denga e me ndahiken dahin-dahin si kai ateku kudahiken. Enda sada hal si luar biasa perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Engkai maka bage? Kenapa Kaleb begitu, ya, luar biasa? Tentu i bas sada enda melala banci jawabna. Tapi piga hal i jenda si banci sidah kita. Sekali pe pada waktu sada e melala kal tantangen si nihadapi bangsana. I bas ia memimpin tah pe menghadapi e me tantangen tupung si e, baik ancamen, baik i bas perbalinen nomaden, pindah-pindah. Sada hal makana Kaleb kepeken kuncina tetap erkiniteken man Tuhan. Janah siidah pe uga ia menjaga kesehatenna. Ya. Jadi i bas ia e me erkiniteken man Tuhan, menjaga kesehatenna, terlebih uga ia e me berpikiran positif, optimis, kepeken enda kerinana membawa ku bas sada kesehaten jiwa si erbahanca makana ukur e me kap si sehat ndai sangat-sangat mempengaruhi kesehatenna, bage pe imunitas tubuhna. Jadi sikap si enda iakap kami perlu kal similiki ka pe i bas paksa si genduari enda. Gelah kita pe bagi Kaleb enda, sekali pe bagi ning kami ndai enggo berumur, sekali pe ia melala tantangen pergumulen si hadapina, tapi tetap kuat ras sehat menghadapi segala tantangen. Ya, mempunyai pikiren-pikiren si idah kita si luar biasa i jenda, e me kap pikiren si positif. Ya, lit pe si teh sekalak bapa, sampai umurna 80 tahun, amin gia dem pinakit i bas daging kulana, tapi dengan memperkataken pikiren-pikiren tah pe perkataan si positif, erbahanca maka ia megegeh paguh. Hanya dengan mengatakan bahwa hari esok pasti lebih baik dari hari ini, erbahanca ia bertahan dalam e me segala mungkin tantangen ras perbeben, bahkan pinakit si hadapina. Jadi e kepeken. Ya. Siidah tuhu-tuhu i jenda. Uga ate semangat Kaleb enda menjadi bahagian i bas kita genduari enda. Sieteh ndube i bas kitab Bilangen. Lit 12 kalak e me si utus dalam rangka menginteli, ngenen, menjajaki taneh Kanaan e. Janah ketika si 12 ndai mulih, kai siidah kita lit ibagi dua kelompok i je. Sada kelompok e me 10 kalak, e me si berpikiran pesimis, si mengataken la mungkin, ya, taneh e memang mecile tapi nterem i je jelma manusia raksasa, kita enda e me kap bagi labang ngenca. Seh makana nterem kalak terprovokasi milih mundur mulih ku Mesir. Tapi lit sada nari e me kap dua kalak, e me kap Kaleb ras Yosua, si ia berpikiran optimis ras positif. Nina Kaleb, "Kita harus maju, kita harus merebut tanah e, kita bisa, kita mampu," erkiteken gegeh Tuhan si nampati kita. Jadi jenda me siidah tuhu-tuhu uga semangat i bas Kaleb i jenda. Keberanianna, ya, uga siidah i jenda, e me si perlu sicontoh kita i bas paksa-paksa si genduari enda. Kesetiaan Kaleb si luar biasa, i bas ia terus ndalani kegeluhenna, sekali pe bagi nina ndai i jenda, enggo 45 tahun dekahna. I bas usiana 85 tahun, justru ia mindo e me kap taneh pegunungen. Ya, banci siidah i bas ayatna pe-12-ken i ja ndai i je ikataken Kaleb, "E maka berekenlah man bangku taneh si erdeleng-deleng." I bas bahasa Indonesia ikatakenna e me kap pegunungen. Ya. Labo ipindona taneh datar. Tapi pegunungen e menggambarkan sada kualitas, ya, semangat, keberanian, keteguhan hati, hidup si menginginkan tantangan, orang yang menginginkan kehidupan yang lebih baik, ya, orang yang menginginkan sesuatu yang lebih tinggi sampai naik ke puncak gunung, e me sada tujuan tentuna. Tentu i bas si enda me erlajar kita arah Kaleb enda. Bagi sieteh pe lit e me kap tipe-tipe pendaki. Tipe si pertama e me kap tipe berhenti. Tipe si peduaken e me tipe berkemah. Ras tipe si peteluken e me kap tipe pendaki sejati. Teluna enda merupaken gambaren-gambaren si lit i bas kegeluhen enda. Si penting, siapai nge enda kita? Apakah kita enda e me kap tipe berhenti dalam pengertian e me kap orang yang tidak mau lagi, orang yang sudah menyerah, berhenti, tidak ada lagi visi, misi, atau tujuan dalam kehidupannya, menghindari segala kesulitan, ya. Atau kita enda e me kap tipe berkemah, e me tipe orang yang mau menikmati, orang yang sudah merasa puas diri atas apa yang dia sudah peroleh, sementara masih banyak peluang-peluang kesempatan yang bisa dia mungkin itu masih dapatkan, kesempatan yang masih banyak, berbuat yang masih banyak. Tapi dia memilih untuk berhenti dan menikmati, cepat puas. Atau kita memang seperti manusia pendaki yang sejati, yang tidak pernah berhenti, yang senantiasa bergerak, menginginkan suatu yang lebih baik, sesuatu yang lebih berguna, lebih bermanfaat. Dan inilah yang kita lihat dari tipikal daripada Kaleb di sini. Tipe yang senantiasa mau berbuat, bergerak terus, tidak mudah, ya, merasa puas, ya. Tadi kita melihat di sini, "Berikanlah kepadaku pegunungan." Berarti pegunungan itu menunjukkan suatu cita-cita atau keinginan untuk boleh sampai kepada puncak, yakni gunung kemuliaan Tuhan. Di sanalah menjadi sasaran. Ya, umur 40 tahun aku disuruh oleh Musa, dan umur 85 tahun ia meminta janji-janji itu dengan, "Berikanlah kepadaku pegunungan." Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, bagi Kaleb enda si memiliki mental pendaki, tetap menginginkan yang lebih baik, tetap semangat, tetap berani. Bagem kuakap kita pe selaku baik e me kap jemaat GBKP Bogor, pribadi lepas pribadi, kerina kita enda, uga gelahna kita ka pe banci menghendaki, menginginkan si lebih baik, si lebih mehuli. Ola kita cepat puas, terutama bas gerejanta GBKP Bogor enda. Enggo mehuli enggo sikap gerejanta, tapi mari ka tole kai banci siban kita. Ya, i bas umur 40 ndai sidah Kaleb isuruh. Kuakap tik nari GBKP Bogor pe 40 tahun bakal siperingeti bas bulan Oktober enda. Uga ka kita ka, ya, mungkin ka i je kam kita tole bagi semangat Kaleb ndai menginteli, ya, ndarami taneh guna banci ka lebih baik, lebih sikap inganta, majekken gerejanta, misalna. Enda kuakap si perlu gelah alu bage banci pe reh ulina, reh majuna. Semangat kita terus, la kita menyerah, la kita putus asa, la pernah ngadi kita. Seh pagi bagi katanta ndai, Tuhan e me ngelitken ka, e me si lebih baik man banta, gerejanta si lebih terulin asangken si genduari enda. Jadi semangat enda me ate kami pe i bas pekesahken enda, gelah alu bage kita tetap e me ras-ras memiliki semangat bagi Kaleb enda i bas ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Terpuji gelar Tuhan, enda me kata Dibata man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, koloken kami i jenda kataNdu. Tuhan dage si masu-masu. Semangat Kaleb, sekali pe usiana enggo 85 tahun, janah enggo ndekah kal ia tertima-tima, 45 tahun dekahna, tapi semangat si e la pernah luntur. Bagem Tuhan, kami pe anak-anakNdu, gelah la pernah ngadi, la pernah menyerah, la pernah putus asa. Sekali pe melala tantangen, pergumulen, perbeben, mungkin paksa enda kami lit i bas lembah-lembah dalam pengertin, e me i bas situasi si terpuruk. Tapi tek kami kondisi enda banci iubahken alu semangat guna terus e me natap kumpak pustakaNdu si jadi gegeh man kami, gelah kami pe memiliki visi misi bas kegeluhen enda guna kiniulin ras kemulian gerejaNdu. Terpuji Kam Bapa, pertoton enda isehken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Baiklah, terima kasih banyak Pendeta atas firman yang sudah kita dengarkan bersama-sama tadi. Menarik sekali. Waktu yang sangat singkat sekali ini Pendeta, walaupun Pendeta sudah 6 tahun ya di Bogor, di GBKP Runggun Bogor tuh sudah 6 tahun. Bagi kami jujur ini waktu yang tidak terasa ya. Orang bilang mungkin 6 tahun itu cukup lama, tapi bagi kami karena mungkin sangat berkesan dengan kehadiran pendeta melayani di GBKP Runggun Bogor. 6 tahun ternyata tidak terasa. Tapi ngomong-ngomong pendeta, kami penasaran sekali, ini sebenarnya pendeta sudah berapa lama ini melayani? Tidak mulai dari pertama sekali menjadi pendeta hingga hari ini itu sudah berapa tahun? Ya, jadi saya vikaris tahun 97 ya di Lingga dan ditahbiskan, lalu pindah ke Pekanbaru, 15 tahun di sana, dan di sini sudah 6 tahun. Kurang lebih sudah 24 tahun jadi melayani di tengah-tengah gereja kita GBKP. Ya, jadi saya senang juga, nggak terasa juga sudah 26 tahun, 24 tahun. Ya. 24 tahun tidak waktu yang singkat ya, Pendeta. Kalau kita membesarkan anak, 24 tahun itu sudah selesai kuliah ya. Tentu saja 24 tahun itu tidak selalu senang. Ya. Ya. Mungkin ada kalanya saat-saat tertentu pendeta mengalami kelelahan atau mungkin kekecewaan, patah semangat, atau mungkin putus asa. Apakah pernah pendeta mengalami masa-masa seperti itu? Ya, jadi memang sudah pastilah sebagai manusia ya, kita pasti mengalami juga banyak pergumulan di tengah-tengah pelayanan kita. Tapi satu hal, ya, saya bersyukur sekalilah pergumulan yang terberat semuanya bisa dilalui sampai sekarang. Ya, dan itu memang bukan karena saya yang kuat, enggak, tapi ya selain daripada Tuhan yang menolong, tapi juga banyak di sekeliling-keliling kita yang menolong. Dan itu saya saksikanlah, ya, bagaimana saya sakit, ya, mungkin juga anak juga yang lama baru dapat, ya, itu kan kita sebagai pendeta misalnya selalu berdoa, mendoakan, ya, kadang-kadang itu kan jadi suatu juga beban juga ketika ditanya, ya, tapi ya puji Tuhan, semuanya situasi itu bisa dilewatin ya, ini berkat doa juga dan terutama ya dukungan Nora lah, kira-kira seperti itu. Ya. Puji Tuhan ya, Pendeta. Ini kan acara kita tentang, ini acara ini namanya Pekesahken, Pendeta. Kira-kira selama 24 tahun melayani ini, apa manfaat yang Pendeta rasakan ketika Pendeta memberikan waktu untuk Tuhan gitu, ketika Pendeta berdiam sejenak di hadapan Tuhan itu, untuk ketika pekesahken itu, apa rasanya, Pendeta? Adakah manfaat yang dirasakan setelah pekesahken ini biasanya? Ya. Gimana, Pendeta? Ya, jadi mungkin ada sedikit ke belakang tadi ya, yang kedua tadi pertanyaanndu tadi, dan juga sampai ke yang barusan yang kam tanya tadi. Kalau saya sebenarnya sangat terkesan dulu ya, waktu pertama saya menjadi pendeta itu punya satu prinsip. Ya, prinsipnya, ya, kalaupun bahasa Karonya dikatakan, la gia kam pekenaken, ncedailah gia ula. Jadi itu sangat apa sama saya ya. Yang penting ya mungkin aku banyak yang mau bisa kulakukan gitu ya dalam pelayanan ini. Ya, tetapi kadang-kadang kan tak selamanya juga seiring sejalan, misalnya seperti itu ya. Ya, tapi itulah yang tadi mungkin salah satu juga berada di titik yang kam bilang tadi, kadang-kadang itu kita juga down dan lain sebagainya itu. Ya, tetapi ya namanya juga kita kan gereja ya yang sedang berada di tengah jalan dan terus berjalan, ya kita jangan pernah berhenti seperti khotbah kita tadi itu, selalu punya angan-angan, ya mungkin nggak sekarang, mungkin besok, ya, dan di sanalah ada titik-titik perhentian tadi itu, pekesahken tadi itu, ya, ketika kita ya berhenti, mungkin kalau saya itu ada juga ya, misalnya kalau di keluarga kami sampai sekarang ya syukurlah, setiap malam itu salah satu ada titik pekesahken itu yang nyata sekali itu, sebelum istirahat pasti ada jam doa dengan keluarga. Ya, itu sepertinya kalau apapun tadi sepanjang hari ini sudah terjadi, ya udah, selesai dengan begitu, ya besok hadapi lagi dengan hal yang baru. Ya, jadi maksud saya pekesahken itu ya memang sesuatu di sana ada suatu titik bagi kita ya mungkin mengambil waktu untuk mengevaluasi, iya, apa mungkin yang kurang, apa mungkin yang salah, apa mungkin yang diperbaiki. Ya. Ya, lalu di sana itu ya pasti kita diteguhkan dan dikuatkan. Pasti ada suatu suara atau ada kekuatan yang kita dapatkan gitu. Ya, sebab ketika kita berhenti, pasti di sana kan bertemu, ya, kita merasakan ada suatu, apa ya, relasi kita dengan Tuhan, sehingga, ya, kalau tadi misalnya ada sesuatu yang sudah mau menyerah, bangkit lagi. Ya, jadi kira-kira momennya itu yang bisa saya dapatkan, makna daripada pekesakan ini, kita pasti mendapat kekuatan yang baru untuk boleh melanjutkan lagi, ya, apa yang menjadi cita-cita kita gitu. Gelarna Ipelimbaruina Gegehku, bage me ningen, Pendeta. Ipelimbaruina. Jadi ini nanti kan Pendeta setelah ini kan masih ada ladang pelayanan berikutnya ya. Untuk ke runggun yang lain lagi ya, walaupun masih di GBKP tapi sudah beda lokasi. Kira-kira apakah ada muncul visi yang baru ini, Pendeta, untuk ke depannya yang kira-kira, apa ya, visi ini meneguhkan saya gitu untuk pelayanan selanjutnya? Apa kira-kira, Pendeta, visinya? Oke, jadi saya entah kenapa ya, di akhir-akhir ini nggak ada seperti, "Ah, bentar lagi saya sudah pindah." Nggak ada. Bahkan, ya, sampai sekarang ini juga nggak ada terpikir pun, "Ah, saya kan bentar lagi udah pindah." Ah, berarti artinya begini, biasanya ya kalau jujur aja, kalau kita mau cepat-cepat pindah berarti ada sesuatu yang nggak enak lah. Kira-kira pasti itu biasanya. Tapi entah kenapa saya nggak ada yang seperti itu gitu ya. Lainlah, ya dari yang biasanya pengalaman kami pendeta dan juga ya entah kurang terkapna lawes sebagai ini enggak gitu ya. Jadi saya sebenarnya, salah satu kebanggaan saya di sini ya di Bogor, maklum memang, saya ini kan kekurangan saya salah satu adalah pengembangan SDM. Tapi saya dapati di sini, orang-orangnya kreatif. Ya, wajar dan memang jemaat kan orang berpendidikan. Misalnya contoh sederhana, ketika ada kepanitiaan atau ada event-event atau rencana-rencana program gereja itu, kayaknya saya kurang apa pun, seperti udah selesai dibuat jemaat. Nah, itu satu kebanggaan juga bagi saya. Ya, termasuk juga ini misalnya ini, ya kalau bagi saya secara pribadi, ini suatu hadiah bagi saya ini dan mungkin akan dikenang, ya, pekesakan ini. Ya, mungkin nanti pendeta-pendeta yang lain nggak ada dapat seperti ini. Iya, mungkin mereka ada buat perpisahan, entah nggak direkam pun, entah nggak ada kenangannya. Ya, itu satu. Lalu kam tanya tadi, apa cita-cita, keinginan, atau di tempat yang baru? Ya, memang saya, seperti di awal tadi, prinsip saya adi la pekenaken cedailah gia ula. Jadi saya mungkin masuk dulu di sana dan melihat, ya, apa yang mungkin bisa nanti dikembangkan di sana. Tapi kalau saya, ya, di mana pun itu, saya selalu berusaha, misalnya gereja itu, biarlah gereja itu menjadi gereja dalam arti kata, ya, kita datang ke gereja ini nyaman, enak, bersaudara. Ya, seperti itu. Itu cita-cita yang utama sekali itu gitu. Bukan soal, wah, megah gedungnya apa, itu mungkin nomor sekian. Yalah, tapi yang pertama, ya, misalnya lah kayak saya berusaha untuk semua dengan jemaat itu seperti orang tua atau teman, sahabat, ya, itu aja. Ya, itu yang saya usahakan di mana pun. Makanya, ya, puji Tuhan, udah 24 tahun tadi pun sampai sekarang, ya, saya juga nggak pernah melupakan juga jemaat yang di Lingga, di Pekanbaru, di mana pun. Enak. Nah, ya, mungkin itulah kebahagiaan bagi saya secara pribadi. Terima kasih banyak. Ini Pendeta, kami merasakan sekali bahwa Pendeta hidupnya selama di Runggun GBKP Bogor ini sangat menginspirasi ya. Apalagi dari cerita Pendeta tadi, kami belajar untuk jangan pernah menyerah. Jangan pernah menyerah, apalagi hidup yang saat ini penuh dengan tantangan. Kita banyak mendengar berita yang kurang menyenangkan, tapi kita terus mau belajar untuk jangan pernah menyerah. Amin. Terima kasih banyak, Pendeta, untuk waktunya. Kami doakan pelayanan berikutnya sukses luar biasa, jauh lebih baik lagi. Amin. Terima kasih, Pendeta, Tuhan berkati. Ya, jadi, terima kasih banyak, bujur melala, kami pe, ya, mungkin mohon maaf lah, tah i jah i je lit kekurangen, i bas kerinana kai si lakoken kami, ya, asa gegeh kengasupen kami, janah, ya, kerina untuk guna kemuliaan Tuhan. Jadi, sehat-sehat kita kerina, sibentasi pandemi enda. Satu lagi, yang selalu saya ingat itu tentang kisah Petrus yang mau tenggelam. Ya, ketika dia mau tenggelam itu, dia berkata, "Tuhan, sampati aku." Nah, itu selalulah saya ungkapkan, ya. Jadi, apapun kayak tadi masalah pergumulan itu, saya selalu mengatakan, "Tuhan, sampati aku." Nah, itu kunci salah satu juga bagi saya, ya, sehingga bisa juga melalui semuanya, kai pe bas pelayanan enda. Bujur melala. Bujur melala, Pendeta. Tuhan tak pernah janji bahwa langit kan selalu biru. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mari sekali lagi katakan, saudaraku, Tuhan tak pernah janji bahwa langit kan selalu biru, tapi Dia akan selalu menyertai kita. Dia berjanji berikan kita kekuatan. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi Dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mari katakan, jangan menyerah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita i bas doa syafaatta. La erngadi-ngadi, Bapa, kami reh nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Ngataken bujur kami kerina man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu si tetap nemani ras memeliharaken kami seh i bas paksa enda. Terlebih malem kal ate kami, banci ilakoken kami sada ide kreatif si lakoken i bas paksa enda, e me kap pekesahken. Sada e me kap ingan si banci mpersingeti kami, lako banci e me ndatken gegeh i bas kami ngerembakken diri kami ku Kam. I bas situasi kegeluhen kami, khususna i bas paksa enda, si dem kal alu perbeben enda, o Bapa, i je gelah ingetkenndu kami. Lako banci mereken waktu diri kami, muat kesempaten jumpa ras Kam, gelah i je kami ipegegehi, ipengasupken, segelah kami banci jadi anak-anak Tuhan berkemenangen, terutama, o Bapa, melala banci sidatken kami pengajaren-pengajaren, nasehat-nasehat, bage pe arah Kata Dibata si ialoken kami, guna banci jadi gegeh kami i bas kami ngalaken kegeluhen enda, terutama i bas masa-masa pandemi enda. E maka bujur melala ikataken kami pe man baNdu, i bas AnakNdu si enggo mereken sada ide kreatif enda. Tek kami, Bapa, kai si lakoken kami enda banci membangun spiritualitas jemaatNdu, perpulungenNdu, khususna jemaat GBKP Bogor enda, gelah arah puji-pujian kami, penyembahen kami, e banci tuhu-tuhu jadi pergegeh motivasi, mereken semangat man kerina anak-anakNdu, baik e me kap si ndengkehkenca i bas ingan kami sekalak-sekalak sada ras si debanna. Jenari, o Bapa, ertoto kami secara khusus man baNdu, ngendesken kecibal kami, baik secara pribadi, keluarga, perpulungen, kami kerina, bangsa ras negara kami enda. Peliharakenlah kami kerina, Bapa, terlebih i bas masa-masa si sulit enda, masa si dem i bas keterbatasen la bagi biasana kami ndalanken aktivitas kami, gelah alu bage, Bapa, kami pe kerinana lit i bas teruh perkuah ate Tuhan. Sampati kami, Bapa, mekuah kal ateNdu man kami, Kam si njaga, si membentengi kami, gelah kami pe banci mejuah-juah ras sehat-sehat kami kerina, terlebih pe ndauh i bas mara ras bahaya nari. Kami pe ertoto man baNdu secara khusus, Bapa. Adi bas paksa si genduari enda lit anak-anakNdu si terpapar erkiteken e me virus pandemi enda, subuk e, o Bapa, ia irawat isolasi mandiri, ntah pe ia irawat i rumah sakit, kerina enda, Bapa, endesken kami ku Kam. I tengah-tengah gerejaNdu enda nari kami ertoto erpengendes man baNdu. Tuhan, jamah sada persada anak-anakNdu enda i bas kekoten daging kulana, gelah arah jamahen Tuhan, sentuhen Tuhan, pemasu-masun Tuhan, la lit sada pe anak-anakNdu enda, Bapa, si menyerah i bas situasi enda, tapi ngasup megegeh paguh ngalaken keadaan enda, erkiteken tan Tuhan si nampati ras si negu-negu ia. Tek kami bas waktu si lanai ndekahsa, pulih madan, sehat kerina anak-anakNdu enda. Pasu-pasuNdu pe kerina keluarga perpulungen, gelah asa gegeh kengasupen kami, kami pe banci nehken keleng ate, saling perdiateken, saling kami e me menopang mendukung nandangi kerina anak-anakNdu i bas kekoten daging kulana. Labo hanya, Tuhan, anak-anakNdu si terpapar, tapi pe kerina kami perpulungenNdu, jemaatNdu, sebab melala kal dampak situasi pandemi enda, Bapa, subuk ku bas ekonomi, pendahin, pencarin, bage pe kebutuhen keluarga kami sada ras si debanna, tangkas nge enda kerinana man baNdu natap ngidah. O Bapa, mekuah kal ateNdu peliharaken kerina anak-anakNdu, gelah alu bage, Bapa, kami pe tetap ernalem dingen erpengarapen man Tuhan. Lewat cara-cara Tuhan Kam banci memeliharaken kami. PeteguhiNdu tetap kiniteken kami, pengarapen kami, maka kami pe, Bapa, tetap jadi anak-anak Tuhan. Jenari kami pe ertoto nandangi kerina e me anak-anakNdu, si kitik denga, si enggo mbelin, bage pe si kuliah, si ndarami dahin, kerina, o Bapa, anak-anakNdu i bas perpulungenNdu, peliharaken ia kerinana i bas masa-masa enda, gelah alu bage, Tuhan, kerina anak-anakNdu pe terkepkep, terjaga ia ras terkawali, bage pe tentuna i bas usaha pendahin pencarin ngawan ni perpulungenNdu. Tuhan, Kam si masu-masusa, Bapa, gelah kerina pe terpelihara kegeluhen kami wari lepas wari. Bangsa ras negara kami enda pe endesken kami ku Kam. Pasu-pasuNdu pemerentah kami, gelah banci Tuhan e me kap alu dem kebijaken, lako banci, o Bapa, memutus penyebaren COVID-19 enda. Pasu-pasundu pe rencana pengadaan vaksin, terutama gelah banci idatken e me imunitas anak-anakndu guna ngelawan virus corona enda. E maka Bapa, pasu-pasundu guna penyediaan vaksin enda pe kerinana. Bapa, adi lit pergumulen perbeben kami, sada ras si debanna, tangkas nge enda matandu natap ngidah, seh ku bas pusuh ukur kami si mbagesna, iendesken kami ku bas tan kekelengenndu, gelah kami kerina pe Bapa nggejapken, e me kap kiniulin ras keleng ate Tuhan, terlebih kuasandu, e me kap si luar biasa e. Bagem dage toto sembah kami man bandu, o Bapa, bujur man kerina anak-anakndu si enggo muat bagin, tek kami Tuhan la e mengurangi rejeki ras pasu-pasundu, melala dahin kesibuken, tapi bagem Tuhan, ertedeh ate ia gelah kai banci silakokenna i bas masa pandemi enda, lako banci mpegegehi senina turang kami sada kiniteken, e me arah kegiaten ide kreatif pekesahken enda. Pasu-pasundu kami kerina, berekenndu gegeh kesehaten man kami, jenari pe arah talenta bage pe kebeluhen si lit si bereken Tuhan man kami, kami pe banci melayani Tuhan i tengah-tengah ni gerejandu. Raduken ras keluarga-keluarga kami, iendesken kami dage kerinana ku Kam, Bapa, terpuji dage Kam, enda me dage toto sembah kami, sebab reh kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Terpujilah nama Tuhan, kita bangga, kita punya Allah seperti Dia. Dialah yang selalu memberikan kita kesukaan, senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Mari ras-ras kita kerina rende, senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dahilah benebus, ceda kita dame. Senang adi ras Yesus. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dahilah penebus. Si dahilah penebus, ceda kita dame. Begiken pendilona, marilah kam kerina, si latih bas geluhta, maka kam senang ka. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dahilah penebus, ceda kita dame. Sekali lagi, senang adi ras Yesus. Senang adi ras Yesus, malem ateta pe. Si dahilah penebus, Terima kasih, Tuhan memberkati.